Bonswar, bonswar a zot tou e bienveni ankor enn fwa lor nou paz Egliz LVD Baie du Tombeau, nou paz Facebook, kot nou zwenn tou le semenn, kot biensir nou partaz enn ti moman lor laparol de Die. Mersi pou zot prezans, mersi pou seki swiv nou, ki pou swiv nou taler, ki partaz video la, mersi. E enn ti salitasion a nou paster, le paster Gora Bundhoo de legliz LVD de Baie du Tombeau. Tou nou bann frer, tou nou bann ser, tou nou bann kamarad, bref, tou dimoun ki abitie swiv nou. Le dir zot mersi e les nou dir Bondie mersi pou so parol. Segner, mo loue twa, mo rann twa gras, mo dir twa mersi. Mersi pou to parol, laparol de Die. Mersi pou tou seki to ete. Mersi, Segner, pou to bonte, to fidelite. Mersi pou Latrinite. Mersi, Segner, pou tou. Mersi, Segner, deski to vivan, eternel, to prezan. E sirtou, mersi, Segner, to donn nou to parol, ki inkoriptib, ki pa kapav aste, ki pa kapav vande, ki pa kapav koronp. Mersi, Segner, deski to parol li vinn laverite dan nou lavi. Mersi, Segner, mersi, Zezi. Amen. Bon, le titre de ce message de ce soir, si bizin met enn tit an kreol, se Pas diber. Ok, pas diber. E se enn expresion kreol, savedir pas diber. Bon, nou pa pe koz pran diber, met dan dipin la. E pas diber, se kouyonn dimoun, se inflians dimoun, se pas diber, kwa. Me zordi, mo pa pe koz lor bann manipilater ki mo'nn deza denonse dan lepase. Mo pe koz lor noumem, kan nou pas diber. Pas diber dan le bi pou montre ki nou pli korek, nou pli spiritiel, nou pli zanti, nou pli inb, et cetera, et cetera, et cetera. Alor, Lik, le chapitre 16, le verset 15. Alor, pli lao, li koz, to pa kapav servi de met, to pa kapav servi mamon, savedir kas ek Bondie. Me nou pou interes nou o verse 15. Jésus leur dit, savedir Zezi pe koz bann dimoun, se bann Farizien sa, hein, se bann Farizien. Vous, vous cherchez à paraître justes devant les hommes, mais Dieu connaît vos cœurs, car ce qui est élevé parmi les hommes est une abomination devant Dieu. Bon. Premie zafer ki mo remarke dan sa verse la, si nou lir li, Zezi Kris ki pe dir sa, donk Zezi Kris pa fer erer. Vous, vous cherchez à paraître justes. Donk, bann Farizien, zot pe sey pas pou bann bon dimoun, zot pe pas diber ar dimoun, pou montre ki zot enn bann bon dimoun. Me seki interesan ladan, Zezi dir kareman, zot pe esey paret pou zis. Seki klerman fer mwa konpran ki zot napa zis. Donk, zot napa zis. Zot lekontrer alor. Me zot pe fer sanblan, zot pe pas diber. E Zezi dir zot kareman ki get sa. Bat kantite lakol zot anvi, met linz ki zot anvi, zene, priye kantite zot anvi, fer minister dan legliz, pa absan ditou. Bondie konn zot leker. E celui qui est, car ce qui est élevé parmi les hommes est une abomination devant Dieu. Dan sa verse la, ena boukou kiksoz nou trouve. Nou trouv premierman pe fer sanblan. Dezieman, nou konpran ki bann Farizien, malgre ki zot koz Bondie, zot dan letanp, zot ansegne, zot ti lotorite alepok, setadir zot ti legliz, kareman, pou bann Zwif, dimwin. Nou trouve ki zot rod pas pou zis, alor ki zot pa zis. Nou trouve osi ki sa bann aksion ki bann Farizien fer la, zot fer sa dan le bi pou et eleve parmi lezom. E Zezi Kris dir, sa stil eleve la, li enn abominasion devan Bondie. Mintnan, enn zafer nou pa'nn realize. E mo anvi zot realiz sa. Zot tou ki pe ekout mwa. E mo pe koz sa avek mwa osi. Si, Kouma lapot Pol dir, eski mo bizin pler Die ou pler lezom? Si mo la, tann mwa bien la, mo le zot konpran sa bien. Si mo la pou fer plezir ozom, pou paret zis devan lezom, savedir bann zom, lom, savedir lasosiete, be si mo pe esey pas diber, fer sanblan paret zis devan lezom, ki enn abominasion devan Bondie, se ki lezom inn vinn Bondie pou mwa. E li grav sa. Li grav. Bon, deza, a lakreasion, ant Kain ek Abel, kot premie krim deroule, kot Kain asasinn Abel, dan Labib, tie, to kill, li met li tie li. Me asasine, murder sa, enn murder. Enn murder. Parski nou ena drwa touy zanimo pou manze, nou ena drwa, et cetera. Nou ena drwa touy, nou kapav touy enn dimoun dan nou pe defann nou. Me la, li pe koz murder la. Bon, premie meurt ki'nn arive, premie asasina ki'nn arive, ant sa de dimoun la, ant sa de frer la, se ki zisteman, sirtou Kain, li ti anvi pas pou bon devan Bondie. Kan Bondie pa'nn regard so lofrann avek favorab, bon, li'nn touy so frer, bon. Sa ok. Deza li pa bon kan nou rod pas pou bon devan Bondie. Mintnan, bann Farizien, ena boukou dimoun zordi dan lemond, dan leserk, dan legliz, dan leserk kretien, dan leserk de krwayan, zot anvi pas bien devan dimoun. Zot anvi pas bien devan lepaster, zot anvi pas bien devan, mo pa kone mwa, legliz, zot anvi pas bien devan bann ansien. Donk, to pe anvi paret zis devan bann ansien, ki enn abominasion devan Die. Donk, bann ansien, dimoun, to lafami, to konesans, inn vinn Bondie. Inn vinn Bondie. Mo pa kone si zot realize kalite grav sa. Mo pe fer sanblan pou ki lezom kontan mwa, pou ki lasosiete kontan mwa. Mo pe koz kretien la, hein. Parski mem dan leserk kretien, nou dir bann zafer pou ki dimoun apresie nou, pou ki dimoun kontan nou, pou ki dimoun elev nou. Ok? Nou pa bann people pleaser, nou. E sa, li aplik pa zis o paster, o lider, li aplik pou tou kretien, pou tou believer, pou tou believer. Ok? Nou tou nou enn evanzelis ant noumem, nou zwenn boukou dimoun. Nou zwenn dimoun par isi dan travay, dan, pe inport. Me nou rod fer li plezir pou ki li aksepte Zezi Kris. Nou rod fer li konpran ki se enn Die ki zis, ki korek, ki toler tou. Li fos sa. Nou kone li fos. Nou pe bat lakol ar pie lakol la, nou pe pas diber. Zis pou ki dimoun la vinn legliz. Admeton dimoun la dan lepese, li pe viv dan ladilter, li pe kokin, et cetera, et cetera. E li dir, nou kouver sa, nou dir, Bondie konpran, Bondie. Non, Bondie pa konpran, Bondie ni pa konpran, ni toler sa. Me nou kapav dir li get sa. To dan ladilter, to dan lalkolis, to dan toksikomani. Enn rankont personel avek Lesegner e Lesintespri kapav fortifie twa, kapav ed twa pou sorti ladan. Biensir, ena lafwa an Die, ena lobeisans, ena enn ta zafer. Me pa vinn rakont bann zistwar zis pou fer li plezir, zis pou ki vinn asiz lor enn ban, enn sez dimans. Nou dan lerer. Donk, bann Farizien pe rod pas pou bon devan lezom. Si zot ti pe rod pas pou bon devan Bondie, pa bon mem sa, me mo konpran. Mo konpran, me li pa bon e li stipid parski ou pa kapav kouyonn Bondie. Me zot ki zot fer, zot anvi paret zis devan lezom. Devan lezom. Devan lezom. Me lezom inn vinn zot Bondie. Parski se vre, si lepep revolte kont zot, be zot perdi, zot kouma enn gouvernman, zot. Zot perdi tou. Zot perdi tou. Mem dan lapolitik, mwa zot kone, mo koz lapolitik souvan, parski mo'nn poz kandida, et cetera. Ena boukou desizion ki pran zis pou fer dimoun kontan. Donn 1000 roupi par isi, fer sesi, fer laba, et cetera, et cetera. Bon, se pa enn platform politik, me mo pe dir zot, dimoun la kontan, li kapav gagn 1000 roupi, me selman leta al sipermarse, 5000 par 5000 roupi, kiksoz inn monte. Donk, fer dimoun kontan, zis pou gagn lapopilarite. Bann Farizien ti pe fer sa. Konbien parmi nou fer sa, hein? Konbien parmi nou fer sa? Konbien parmi nou fer sa. Mo konn enn bann dimoun ki, kan zot kone paster la pou vini, zot ena bann fim aksion, sipa Bruce Lee, sipa ki, zot al kasiet tou. Zot netway lakaz, zot kasiet tel zafer, tel zafer, ena al tir biblo, sipa ki zistwar, lot, et cetera. Kasiet tou. Zis pou pler dimoun. Non, bizin pler Bondie. Ofet, li pa difisil pou pler Bondie. Wi, li pa difisil. Se an etan swamem, an tout onetete, an tout fransiz. De tout fason, mo napa konpran kouma dimoun rod kouyonn Bondie. Ou kapav kouyonn oumem, ou kapav kouyonn lezot, me ou pa kapav kouyonn Bondie. To kone dan sa listwar le fils prodigue la, dan listwar le fils prodigue, inkrwayab me vre. Kan nou lir listwar la, kan Zezi Kris, ofet, sapit avan Zezi Kris koz lor la, kan nou lir listwar la, be koumadir sa garson ki'nn fane la, li pli bon. Li'nn pran so kas, li'nn ale, li'nn al diverti ar prostitie, ar 35, ar et cetera, et cetera. Li'nn dilapid so leritaz ziska enn moman kot li dan problem. Manze koson osi pa pe gagne. Ok? E le papa, kan li revini, akeyir li a bra ouver. Le papa reprezant Die la, ki akeyir enn kikenn ki'nn fane, ki'nn fayir, e li dir ar lot frer la, be, ton frère qui était mort. Nou le nou pa le, nou poz nou lakestion, be, pa korek selman. Frer la vremem andrwa ankoler. Li travay, li serye, li pa'nn kontan 35. Lot la pa zis pa inn kontan 35, inn al ar prostitie, sa inn serye, inn travay. Me papa la pa fer enn fet pou li, et cetera, et cetera. Bon, papa la paret inzis. Me frer la, li, li'nn rod pas pou bon devan papa la, li. Sete sa so problem. Li'nn kontan, li, kan frer la pe fane. E li'nn mekontan kan frer la repanti. Li'nn rod pas pou bon, li. Akoz sa ki papa la, dan enn sans, dan enn sertenn manier, repran li. Akoz sa ki dan listwar, li paret kouma le move frer, alor ki paret li pa'nn fer nanye. Non. Fer sanblan devan Bondie, se enn pli gran konnri, se enn zafer pli stipid ki ou kapav fer. Ladiferans ant Saül ek David, toulede fer konnri, me enn fer sanblan. Li fer sanblan, Saül fer sanblan, li pe repanti, me selman li dir le profet Samuel, e rann enn servis, pa lev ar mwa devan mo bann zom, hein. Touzour, ankor enn fwa, devan so bann zom. E pourtan, li ki lerwa. Me enn lerwa bizin pler a so bann zom. Pou so bann zom respekte li. Li bizin montre li lerwa. Li pa dakor enn vie bolom profet vinn met ar li devan so bann zom, li pa dakor. Saül non. Kouma Nathan koz ar li, li aksepte. Wi, mo'nn pese. Wi, mo ti bizin pa fer sa, et cetera, et cetera, et cetera. Zot kone, mo toultan dir sa, e mo pou kontign dir li, nou tou dir nou pa get laparans. Me ofet, li demann vremem enn disiplinn, enn volonte, e mem led de Die, pou ki nou pa ziz dimoun lor laparans. Amen. Pou ki nou pa ziz dimoun lor linz ki zot mete. Pou ki nou pa ziz dimoun lor ki travay, ki koneksion zot ena. Amen. E nou respekte zot pou seki Bondie trouve dan zot. 1 Samuel, le chapitre 16. Samuel, se enn profet. Se pa enn inbesil. Se enn kikenn ki Bondie koz ar li personelman pou al swazir enn lerwa pou ranplas Saül. Me pourtan, Samuel get par laparans. Samuel get par laparans. 16, verse 6 ek 7. Lorsqu'il entrèrent, il se dit en voyant Éliab, Éliab, c'est le frère de David, certainement, l'oint de l'Éternel est ici devant lui. Et l'Éternel dit à Samuel, Bondie koz ar Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille. Eliab la, dapre mwa, ti kosto, kare, kare. Car je l'ai rejeté. Get sa. Bondie pa dir li pa'nn swazir Eliab, li'nn rezet li. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Au cœur la, se pa leker sa, se pa leker ki ponp disan la, se nou let interyer. E get sa, Bondie finn rezet Eliab. Ena enn diferans ant li swazir David, li pa'nn swazir bann la, li servi lemo rezete. Kifer? Bondie ti konn zot linteryer. Exteryer top. Tablet sokola, miskle, ot, kosto. Linteryer, non. Linteryer, non. Alor, mo frer, mo ser, ou bizin fer enn devwar, aret ziz dimoun par zot laparans, par ki plas zot travay, et cetera, et cetera, et cetera. Sa bann zafer la, napena so plas dan legliz, li pa sipoze ena so plas dan ou lakaz, li pa sipoze ena so plas dan ninport kot sa ki ou ete. Amen. Ninport kot sa ki ou ete. Ninport kot sa ki ou ete. Kan mo get Die ki swazir Pier, ki enn iletre, al pres avek bann Ebre ki konn lalwa tre bien, e li servi Pol ki konn lalwa tre bien, ki enn Farizien, li fer li al ansegn bann payin, al evanzeliz bann payin. Mo frer, mo ser, aret fer sanblan, aret esey paret zis, sirtou devan lezom. Sirtou devan lezom. Mo ti rakont enn zafer dan legliz e mo pa per pou rakont li. Mo ti al zwe loto dan sipermarse Simla, devan tou dimoun. Seki kone kot Simla, Simla, se komansman dan Simla. Savedir si ou pe zwe loto la, tou dimoun trouv ou. So what? So what? So what? Ena boukou let konfese, zot milioner, zot milioner. Zot pa mem, mo pa kone kouma apel sa, dimoun ki ena 2000 roupi an bank la, ki ner li ete. Zot zis konfese, konfese, konfese. Pena pou kouyonn Bondie. Pena pou kouyonn Bondie. Enn bon parti kretien ankor lokater, enn bon parti kretien pa pe kapav zwenn lede bout, enn bon parti kretien pe soufer avek bann maladi, enn bon parti kretien ena bann issues, bann problem familial, enn bon parti kretien dan det. Mo pa dir ki li bon, ki nou bizin rezwir nou, nou kont lor lagras Bondie, nou fer Bondie konfians, li dir nou pas dan bann persekision, dan difikilte, me pa vinn rod fer sanblan devan lezom. Pa vinn rann fos temwagnaz. Pa vinn devan dir, "Paster, mo ena enn temwagnaz, mo pe viv dan labondans," alorski ou pa pe viv dan labondans. Pa vinn rann temwagnaz, dir ou pena det, alorski ou ena det. Ok, Sim, ou kapav kouyonn zot, kan zot telefone, ou kapav pa pran telefonn la. Me Bondie, ou pa kapav kouyonn li. Kifer bizin paret zis devan lezom? Eski lezom inn vinn ou Bondie? Eski ou paster inn vinn ou Bondie? Eski legliz inn vinn ou Bondie? Eski ou bann konesans dan legliz inn vinn ou Bondie? Eski ou koleg ki zwe lamizik, ki sante, ki prese, ki lot, inn vinn ou Bondie? Ou bizin gard enn standard, non. Non, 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 non. Soyez vrai. Soyez. Akoz sa ki Pol enn moman dir, mo bizin pler dimoun la, pler Bondie la. Parski definitivman, sa de zafer la pa pe mars ansam la. Sa de zafer la pa pe mars ansam. Ananias ek Safira mor. Pourtan, zot inn vann enn terin, zot inn donn kas, zot mor. Ofet, zot pa ti pe vann terin la mem. Zot leker pa ladan. Zot kokin Bondie, me zot pe anvi done pou montre dimoun, be, ayla, nou'nn vann nou terin, nou'nn done pou Bondie. Mor! Mari, fam, mor. Mo konn enn ser, enn fwa li rakont tou dimoun, be vwala, li'nn marse pou vinn legliz. Mo dir, ser, be kifer ou bizin rakont sa? Bondie inn trouve ou'nn marse. Kifer ou bizin dir dimoun ou'nn marse pou vinn legliz? Bon, mo pe dir, enn dimoun kapav rann enn temwagnaz, li kapav dir 10 an de sela, mo ti koumans al legliz, marse, mo pa ti ena kas transpor. Ok, sa pe ankouraz dimoun. Me la, la, enn dimoun vinn legliz dimans, li vinn dir, mo'nn marse parski mo pena kas. Ofet, ki li pe dir? Nou bizin donn li kas, nou bizin sagrin li. Ouswa li pe montre li pli spiritiel, et cetera, et cetera. Napa fer sanblan devan Bondie. Napa fer sanblan devan Bondie. Proverb, le chapitre 20. Proverb, le chapitre 20. Proverb 20, le verset 6. Beaucoup de gens proclament leur bonté, mais un homme fidèle, qui le trouvera? Pa fasil pou gagn dimoun fidel. E la, kan li pe koz fidel, li pa pe koz zis enn dimoun ki fidel, par exanp, li ti abitie fer sa, li kontign fer sa, li kontign fer sa. Enn dimoun fidel, se enn dimoun ki pa sanze. Li ena 1 milion lor so kont, li pena nanye isi, li res parey. Lafin di mwa, si li ti abitie lev lame dan legliz, li lev li, omilie di mwa. Lafin di mwa, kan tou dimoun gagn kas, tou dimoun ere, tou dimoun sant kantik, lev lame, omilie di mwa, problem. Enn om fidel, se li'nn krwar. Ofet, kisannla fidel? Se Bondie. Kifer Bondie fidel? Li pa ni sanze. Pena okenn nomb de variasion, li pa varie. Li pa dolar, li monte, desann. Ou bizin al tcheke dolar komie ete, non, non, li res an plas. Bondie yer parey, azordi e a zame. Nou sipoze ena lanatir de Die. Nou sipoze fidel. Nou sipoze fidel. Me dimoun sanze apartir sirkonstans. Sirkonstans kapav sanze. Me nou, nou bizin res parey, nou. Me mo redir zot, le problem vinn kan nou anvi pler ozom e sirtou paret zis devan zot. Paret zis devan zot. Paret zis devan zot. Ena dimoun lokater, zot gagn, mo lokater, mo pa gagn onte, mwa. Depi mo'nn marye, pe al lor 10 an la, mo lokater, so what? Lerla, ki arive lerla? Lerla, ki arive la? Eski mo al aranz enn lakaz an fer bann kiksoz ilegal, kokin, frod, zis pou dir rann temwagnaz ki mo ena lakaz? Eski mo al fer bann magouy pou aste enn loto zis pou mo fer kone mo ena loto? Si ou pena loto, pena problem. Ou onet dan ou lavi, ou pe travay avek integrite. Lintegrite ena enn pri sa, ena enn pri a peye sa. Ena enn pri a peye. Donk, ou pena pou gagn traka. Kifer ou bizin vinn prouv dimoun? Kifer ou bizin rann zot kont? Ou pena okenn kont pou rann zot. Ou pena okenn kont pou rann zot. Ou pena okenn kont pou rann zot. Napa kouyonn Bondie. Napa kouyonn Bondie. Napa esey paret pou et zis. Kain ti anvi paret zis, fini par murder, par krim. Fini par murder, par krim. Sa erer ki Moiz fer la, se pou pler lepep sa, tap sa ros la. Moiz inn fer enn ta mirak, Die inn servi li pou fer enn ta mirak, me li dir li koz ar ros, li'nn tap ros la, li. Parski, a enn moman, e se sa ki ou bizin konpran, a enn moman, lepep pe koumans las li. Kifer to'nn amenn nou isi, nou ti bizin mor dan Lezip, nou pli bon. Enn lider, souvan, li et konteste. Ariv enn moman, kan ena sirkonstans, ena dimoun telman inbesil, zot konteste ar Bondie. Enn lider, enn kikenn, mem ou mem alamezon, ou et konteste. Ou et konteste. Me ou bizin stick, ou bizin tini ferm dan seki ou krwar. Pa pou fer plezir. Zot kone mo ti an Amerik. E mo ti prese. E le paster laba avek ki mo ok, hein, mo ena respe. Li dir mwa, to kone, to bizin pa dir sa, to kone, bizin pa dir sa, to kone, to bizin pa dir sa, to kone. Sete extrememan difisil pou mwa, pa dir sesi, pa dir. E li dir mwa enn zafer, parski to fer dimoun ale. Fode pa to dir sa dimoun. Savedir si enn dimoun pe kokin, pe lot, bizin korek sa, lot, lot. Nou bizin ant zot ek Bondie sa. Li pa kestion ant zot ek Bondie. Nou bizin ansegne, non? Nou bizin dir li pa bon. Zordi, eski nou pre a dir tou? Malgre ki se pa lamwatie dimoun kit legliz la ale. Mo rev, mwa, zot kone ki mo rev, mwa, mo pe prese, dimoun pe leve, pe ale. Sa se mo rev, sa. Tou paster, tou dimoun, zot anvi prese, legliz, mwa, mo ti anvi prese, bann dimoun la telman vremem trouve ki zot pa dakor, parski sa pe tous zot, zot pe leve, zot pe ale. Ena boukou dimoun pa leve, pe ale, parski gagn onte. Letan pe apiy dan zot boubou. Letan pe dir zot seki laparol de Die dir. Pa pe pas diber, pa pe fer sanblan. Me mwa, enn zour, mo ti a kontan, mo pe prese, wi. Bon, dimoun pe ale. Dimoun pe ale. Donk, boukou dimoun proklam zot bonte, me eski zot fidel? Wi, mwa, mo fer isi, wi, mo done isi, wi, pou disparet apre sa. Pou disparet apre sa. Pou disparet apre sa. Zot kone mo ti zournalis avan e malerezman, finn deza arive kot nou ekrir enn lartik lor enn misie ki'nn touy so madam, kout kouto, asasina, pa zoli a vwar. Me dan lagazet bizin enn foto. Aster la, nou pa gagn foto kot misie la pe touy madam la. Nou pa gagn foto kot zot pe lager. Ki foto nou gagn? Foto laniverser, ouswa foto maryaz, kot sakenn pe met enn bout gato dan labous, zot kros lame koumsa, pe bwar sanpagn. Foto la pa ale ar lartik la, parski lartik la pe dir misie la inn donn kout 10 kout kouto, inn met lekor, inn al zet dan ravin, inn al et cetera, enn zafer vilin. Foto. Foto, ki foto nou mete? Foto sakenn pe donn so kamarad manz gato. Sakenn enn an kostim, enn an rob blans. Malerezman, li koumsa. Me fode pa li koumsa dan nou lavi spiritielman. Dan legliz, nou enn lot, me alinteryer, nou enn lot. Pa bizin rod paret zis devan lezom. Li initil. Li enn abominasion. Li enn abominasion. Veye a se ki ou nom li ekrir dan le liv de la vi. Amen. Ki ou paster dan LVD, ou lider dan tel legliz, ou bishop, ou evek, ou sipa ki zistwar, sa pa konte sa. Veye a se ki to nom li ekrir dan le liv de la vi. Bann rol la, zis pou enn tan sa, gagn rol isi, gagn rol. Mo dir enn zafer. Ok, ou pa ti ankor konverti. Ou rapel kisannla ti gagn 10 de lane an 1980, ou rapel intel, ou rapel ki gran zwer ti gagn Ballon d'Or an 1979, ou bizin al Google, bann la inn fini bliye sa. Bann la inn fini bliye. Bann la kapav met moniman, et cetera. Zwazo ki vinn lor la, pizon ki vinn lor la, fer malpropte lor la, vinn ros sa, dimoun bliye, dimoun bliye, dimoun bliye. Mo pa kone kan mo lir Zenez, mo ti pe koz ar lepaster, Abel vedir vaper. Kouma Adan ek Ev kapav vinn apel Abel vaper, koumsi zot ti kone li pou evapore? E wi, Abel evapore. Abel evapore. E se fou, dan Labib, mo krwar koz Kain plis ki Abel. Kain pli popiler, Kain fer krim, me Kain pli popiler. Bon, personn pa pou apel zot zanfan Kain, sa mo dakor. Me Kain pe pli popiler. Napa rod vinn popiler. Ke se swa dan leminister, ke se swa andeor. Soyez oumem. Soyez oumem. Parski si ou pe rod vinn popiler devan lezom, se ki lezom ena enn valer pou ou, e li grav, lezom inn vinn ou Bondie. Lezom inn vinn ou Bondie. Dayer, mo dir li fran, dan lemond antie, ena bann paster inn vinn bann ti bondie. E dan bann lider relizie, mem pa kretien la, dan bann lezot soz, zot inn vinn bann ti bondie. Zot ena bann mas dimoun ki swiv zot, e bann dimoun la zir, kouma nou dir, parski sa gourou, sa met la, sa pe inport ki nom, et cetera, et cetera. Ena enn boug dan Larisi, li dir li mem Zezi Kris, ena dimoun pe swiv li, ena enn paster fer so bann dimoun manz lerb. Bann la, ena enn, ti sa, li fer delivrans anba zip madam, ena vid koka lor latet dimoun. La bann dimoun la pe swiv. Mo terminn par enn dernie verse. Proverb touzour, sa li, souvan nou servi sa pou bann madam. Verse, Proverb le chapitre 31, le verset 29 à 30. Ok? Li dir, plusieurs filles ont une conduite vertueuse, mais toi, tu les surpasses toutes. Li pe koz lafam, lafam vertueuse la. La grâce est trompeuse et la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Savedir labote est vaine. Makiyaz sa, fondetin. Kan li leve akote twa, ki to pou kone kouma li ete. La grâce est trompeuse. E sorry bann ser, pou bann frer si, kan dan legliz nou kwafe, nou raze, et cetera, tel, tel manier. E trwa kar ditan nou pou gagn dimoun la, ki li misie, ki madam, kan nou leve gramatin, nou tour so figir. Korek? Lagras est trompeuse. Mo pa konn lagras Bondie la. Lagras ki dimoun fer, wey, te zafer, te, labote est vaine. Pa pe dir dimoun la vilin, nou. Fondetin boukou lor la, dekorasion, et cetera, et cetera, et cetera. Pe, pou inpresionn dimoun. Konbien dimoun abiye parski zot panse sa lamod? Mwa, toultan mo dir, si enn dimoun met enn kamson ver, enn semiz zonn, wi, li kapav paret enn inbesil pou mwa, li kontan sa. Li kontan sa. Dimoun la pa ipokrit. So kouler zonn, maron, sipa ki zistwar, li touzour zoli ar li. Se so drwa. Eski nou bizin abiye pou fer dimoun plezir? Me bon, si ou abiye pou fer dimoun plezir, pa enn problem, pa pou al dan lanfer, et cetera. Li pa enn abominasion, sa. Me si ou kondwit spiritiel, ou lavi, li baze pou pler lezom, pou paret zis devan lezom, se enn abominasion e ou dan lerer e li danzere, parski ou pe ranplas Bondie par lezom. Vwala. Les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi pou to parol, mersi pou laparol de Die. Loue twa. Mersi Segner, mersi Zezi. Amen. Alor, bann frer dan nou legliz, nou zwenn zedi, zot kone ki ler. Alor, pena legliz dezanfan, legliz dezanfan an konze. Alor, sinon, nou ena kilt a 8h30 se dimans. Bann zenn, ena enn reyon de zenn a legliz de Bell Village, midi 30, enn reyon nasional sa. Rezional ou nasional, enn zafer koumsa, me bann zenn ki dan nou reyon zenn, vous êtes priés de vous rendre à l'église de Bell Village à Port-Louis. Vwala, mo swet zot enn tre bonn sware, à très bientôt, et si Dieu le veut, et mercredi prochain, à la même heure, à 18h. Mersi Segner, mersi Zezi, Bondie beni zot ek zot fami, e rann enn servis. Pa bizin pas diber, pa bizin fer sanblan. Soyez vous-même, obeir Bondie, ena lafwa, fer konfians so parol. Amen. Bye bye, à très bientôt. Bye.